Vene teatri direktor Margus Allikmaa kinnitusel võib teatri kollektiiv nüüd kergendatult hingata. Seda enam, et peale uudist koroonaviirusesse nakatunud külalisartistist kulus veel mitu päeva enne, kui kogu kollektiiv testi tegi. Me ei teinud ju seda kohe pärast kokku puudet selle ühe inimesega, kes siis oli positiivse vastuse saanud, vaid see oli ikkagi 9. päeval. Ja see tähendab omakorda seda, et tõenäosus, et veel keegi võib olla hiljem või siis kellelgi võib olla viirus ja see positiivne vastus võib tulla mõne päeva pärast, see on välistatud praktiliselt, ehk tõenäosus on nulli lähedane. Seoses ära jäänud muusikali Minu veetlev leedi esimeste etendustega on mängukavas tehtud mitmeid muudatusi. Ametlikult need inimesed, kes olid kutsutud esietendusele või kellel olid ostetud piletid esietenduseks, et need inimesed näevad 2. oktoobril veetlevat leedit ja loomulikult toimub see pidulikus õhkkonnas, nii kui üks esietendus peab toimuma. Ennem seda on juba 2 etendust toimunud, 27. kuupäeval tähistame või pühendame etenduse Aleksandr Ivaškevitši 60. sünnipäevale ja peale seda toimub veel üks etendus, rea etendus nii-öelda. Aga me oleme seda sunnitud tegema lihtsalt selliselt, et maksimaalselt tagada inimeste võimalus osa saada etendustest, et juba ostetud piletid jääksid maksimaalselt kehtima ja nii me tõssime täiesti tervete päevade kaupa etendused edasi. Kuigi 100%-liselt välja müüdud esimesed Minu veetleva leedi etendused lükkusid edasi, osteti kassas tagasi vähem kui 10 piletit. Kõik varem pileti ostnud külastajad olid nõus uute kuupäevadega.